äärde suudab toimetada. Saar lükkab õhku. Hop! Suunad ajuga meestel täiesti kadunud juba. Kuressaare proovib vastu rünnakul veel. Pall on kastis. Jätkuvalt. Laht Reginaldi vastu. Reginald jääb nüüd peale. Reginald ise nüüd tõuseb. Pild, mis mulle praegu kalju pingi peal tavanud, kuidas Robert Kirsten tal sooja riided pealt ära võtab ja samal ajal valu grimassides on, siis mina ei tahaks praegu Robert seinast ära võtta ja väljakule minna, aga Robert Kirstenle teekonna kohe ette peab võtma, oli päris kummastav vaatepilt. Ära aga tuleb 59. minutil Nõmme Kalju oma esimese vahetuse teeb. Robert Kirss sisse ja uus veremaalane Max Mata puhkama tuleb, kellel ta pänta siis sees oli. Arvestage, et minutite mängu minutitest tuleb üks punkt, mitte kaks punkti. Ja konkreetselt koos Jopega minnaks Matale vastu, no täiesti aru saadav ka. Šomko tundub, et nüüd räägib mõlema meeskonna treeneri, kas see mäng jääb pooleli, kas seda tõesti kohtunik arutab läbi. Tund aega mängitud, pool tundi veel minna. Sellistest tingimustest ma ei tea, kas kõik meie elusalt lõpu üle ära suudavad kuulata, aga vaatame, mis otsuse siis vastu võetakse. Paistab, et läheb. Läheb siiski vist edasi. Kui koorma rimaga on mõlema meeskonna pingid kinni, poleks kinnitatud, siis ma arvan, need juba lendaksid. Aga mäng jätkub. Isegi koorma rimaga kohe Kuressaare pink tundub õhku tõuseb. Päris ebaturvaliselt need varumehed seal juba ennast tunnevad, aga... Rauno Tutk paneb pika ette mööda äärt. Rasmus Saar on kastis, aga liits kannaga ja op nüüd aseb see enderduse 20 meetri kõrgusele oma poole peale, põhimõtteliselt maandub see maha, no tõesti uskumatu pall oli see praegu. Kalašnikov laigutab käsi. Op hakkas enderdama ohtliku palli vastase karistusalasse ja pall maandub keskkoone peal. Ja nüüd Ošomko. Uuesti mängu seisma, kutsul mängijad enda juurde. Kõva selgitab nüüd, see on teiva süppe, Mait on praegu tulnud väljaku nurgast ja see on Kalju pingi juures, no seda nüüd. Ma arvan, et praegustes tingimustes mängi ikkagi ei jätku enam. Vaadake, selline pilt ei avane just tihti Eesti meeskonna jalgpalli mängu ajal, aga praeguse seisuga tundub, et
päev Varssav Koo. No väljakul igatahes ära ta jookseb kellegiga konsulteerima üldiselt jalgpalliliidu töötajaga. Juss Tamming vist on seal. Tõesti Tamminguga praegu Varssav Koo asju arutab. Ikkagi väga kurv vaadata, praegu hoitakse kõrvadest kinni vähegi kuidagi soojas püsida, nüüd on pool koosseis on oma haige ja trenni tulla ei saa. Samas on selge aga see, et kui teivas hüppematt lihtsalt mineva lendab, siis on natukene keeruline jalgpallimängu jätkata, sest varem hiljem võib see jõuda ka väljaku peale ja tõesti Ošovkov saadabki mängijad praegu sooja ära. Võtan mina korraks lapid peast ja kuulan, mis on see otsus ja kuidas see mäng jätkub.